Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Cherry. Adinan inlanad. Ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmat amang ibinglay iti dayto akapadasak iti biyag. Barang makaipay iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Cherry. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pangaasim Arthur, di na kumamot papanawan dito'y balay. Nukunam kat nalakakla ang alipatan ti pananglipot mo kanyak. Nagbidot ka. Ikarik, saanan ang maulit pa'y? Nakiwin naswasa kun kanira andi. Kan may sa pimanawon dito'y lugar tayo. Pumanaw kan. Kat di kan agpakpakita pa'y kada kami kadagiti anak ta. Maasi ka kumamot kanyak. Awan amo kapag kamangak. Papa, di mo ko mapapanawan ni Mama. Maasi kayo kan kuana. Awan matdangkas na no ikanyo iti gundangay ngagbalbaliw. Jak amo no kasanok ang mapakawan ti inayo. Sa anak mo't ang nagkurang kas ama kan asawa. Ngam apay aliniputan nak. Ipagpagapuyo la kuman kada kaming anak yo. Papa, Mama, urnusan niyo kumati amin. Katsi ka, Mama. Ikarim kumadi mon sublyan day jarandi. Gaputa saan la ni Papa ti masaksakdan. Nangruna kada kaming anak yo. Ellen, anak, agyaman unay kan ka ha. No saan agapukan ka. Amang ano pinapanaw na kunti amayo. Mama, Pakawanan na kanak ko. Pagbababawya kami nga inararamid ko. nasakit na panunutin, Mama. Diyak ka muna niya ti awan kan ni Papa. Nga day ti sabali a lalaki. Ellen, anak. Tapno mo yo. Nasakit tinakam ko kada kayo. Ipagpagapok lang kada kiti kakabsat ko. Iso alinapdak ni Papa. Amo ka nagbindota kay ti amayo. Nangruna kada kayong anak ko. Ngam ikarik, saanan ang maulit pa'y? Aramidak ti amin. Tapno maipanagnak ko kada kayo ti panagbalbaliw ko. Agyaman akdukas na, Mama. Iso adiyo ko masayangan ti gundaway nga intad ni Papa. Namin ano nga minan a pinalagipan ka. Ngam din ak matinkas kaso. Anya nga ita. Naduktalan ti asawam ti relasyon nyo kini Randy. Agyaman ka ta nasingpet ni Arthur. No sabali lang nga asawa ay jak ammon. Agbababawi ak itan, Mare. Agbabawi ka itan ngam naaramid mon. Saan akas ka rin na amaaklon ti asawam ti inaramid mo. No anya launay ngamin tinangayatam iti dayji arandi. Natataermet nga amang ni Arthur ngam iso. Diyak man amo, Mare. Tinapatag itakat pimanawan dito lugar tayo. Pimanaw gapo iti bain na. Iso asika, lipata mo dayji alalaki. Ipaneknek mo ket di iti asawam apag babbabawyam ti inaramid mo. Dayta talaga ti aramida, Mare. Sa anak ama uma, aging gaamariknak anapakawan na kun. Arthur, talo abulan ng tinapalabas. Ngam aging gaita, di nakasarsarita. Napakawan kan Cherry. Pinilit ko ti bagik nga aklo nagti amin. Gapo tamariknak tinapod no apa nagbalbaliw mo. Agyaman nak, kunak no agnanayon talat ta nakastoy. Lipatan tan tinapalabas. Para ka dagiti anak ta. Kat sapay la kumata saanin na maulit pa'y. Ikarik, agbalbaliw akon. Ipamaysak itan ti oras ko iti negosyo tayo. Namnamaak dayta, Cherry.
At din rekomenda ni pare Ben nga trabaho ka helper ditoy. Kat amo na kano ti agaramid iti Hollow Block. Kasta ka di? Nasayaat nga rod. Tapno ada kadwa ni Manong Robert nga agaramid iti Hollow Block. Nang runa itatanagado dagiti orders. Kano amang rugi? Umayda ka ni pare Ben inton bigat. Umayda ka no payam mo. Iso adi ka kumapumampanaw, tas ikanto ti mangipakaam mo ken kuana, no kasano ti agtrabaho dito eh. Kan ti sweldo na. Sige. Siyakton ti makaam mo. Naimbagngal daw yo, sir, ma'am. Siya gayam ni Nilo. Ti inrekomenda ni Uncle Ben nagtrabaho kada kayo. Saan ko akadwait ha? Gaputa, adda ka no emergency apapanan na. Kasta ka di. Di na kamawagan iti sir kan ma'am. Manong kan manang kunamlatan. Ay na, nagtaon matanday ti alalaki. Nagmayat ti pamagina. Oh, Cherry, anda ka di bagbagam? Ha? Awan. Naimbagmat ngal daw mo. Anya itayan tinagan mo? Nilo, ma'am. Manang ko na kuma. Nasaya at nakaumay ka. Sigurado ka kadi akabaalam di kastoy at trabaho? Wen manang. Kasto talaga ti trabaho. Sigo din, iso nairwamak. Nasaya at nga rod no kasta. Adda ka din pamilyam? Damay sa putot ko. Nabayag kami na nagsina iti sigod balay ko. Kasta ka di. No kasta nga rod. Nas ka na saya atom ti trabaho. Tadamot gaya man bibiyagam. Oh, alas 10. Apay di ka pa'y lamang ipan iti merienda dagiti agar-aramid iti Hollow Block. Ay, pasensya kayon, papa. Ada ngamin isamsambot ko a research me. Naliwayak matan. Nagluto ako iti pancake. Nagtimplak mo tan iti juice para kadakwada. Siya kung timang itulod ijay. Ay, aday taman gayam ni mama. Nasayat nga ruta nagluto kagayam. Sige, ingkay tuludan. Tas sigurado ang mabisindan. Apay akastoy mo tan ti marikrik na tunggal makitkitak ni Nilo. Apay na iso akanayon ti pampanunutak. Saan? Lapdak ti riknak. Nangrunak at mariknak akasla ag gusto mo tan kanyak. Imayak dito'y dagus mo, gaputa nagdanagak. Di ka ngamin nagtrabaho iti talo nga aldaw. Pasensya kayo, Ma'am Cherry. Nagmadi ngamin tirik-rik na kiso saan ka nagtrabaho. Kasta ka di. Apay adi ka imawag kada kami. Tapno nagitulod ko man ni Arthur iti agas para kan ka. Saanin, ma'am? Nakababayin mo ta. Di nakawagan iti ma'am kunakmet. Cherry kunamlatan. Talaga gayam ngagmay saka dito boarding house mo anya. When? Cherry. Gusto talaga ti awan asawa na. Agmay sa malmalday. Kan awan tumulong kanyak nagsakitak. Di ka madanagan. Addan to. Dumtang to dayta. Sige, agpakadak nga rodan Kanamdag iti prutas nga inyag ko. Iti kasta, pumigsa ka. Kat makatrabaho ka matan. Mabiglahin, Cherry. Nilo. Apay pinagpatamatan ti dakulap ko. Cherry. Amok. Mariknak. No niya ti mariknam. Di mo ramidan kanyak ti kastoy. No helper laeng ti pangabilbilangam kanyak. Nilo. Agayat ka kanyak, saan ka di? Hindi daw mo pailang. Diya kon mailadawan tiriknak para kan ka. Aklunak. Agayatakan ka. Iso nga'y mayak. Gabot ha. Kasla diya ka bailan at di ka makita nga umay ag trabaho. Lukas tangarot. Agpara tayo di mariklik na. Agayatak matin ka, Cherry.
Mama, sigurado kayo kadi asaan kayo sumurot ijaan da lola? Itala ko maamapan tayo manan ijay. Ay na, pasensyakan anak ko. Nagmading amin tiriknak. Maulawakan nasakit ti ulo. Sana bale, takadwayo mo ti amayo. Sige nga rod, no kasta ti kunayo. Agmay sa kayo ang mabati diti balay. Amangan mat no maboring kayo. Saan? Adamot dagiti umay ag trabaho? Siya kundi mga sikaso kadakwada. Ellen anak, di mon pilitan ti inayo. Sana bale, tasaan lang nga itati ipapantayo ijaan dalolam. Sige papa, datayo langan ti mapan. Oh, anya pengitar aramidan nyo. Isagana yun adag itinaskan nga awitan nyo. Sapay talong nga aldaw yu ijay. Ipakumusta naklangan ka ni Lola mo, Wen mama. Hello, Nilo? Awan ka dok dito'y balay ita. Umay ka kumatakaduan nak. Ha? Awan ni Arthur kan dagiti anak mi. Adda na pananda, kat talo nga aldaw da ijay. Sigurado ka? Wen, iso nga rod sa anak asimurot kadakwada. Gaputa, kayat kamot ang makadwa ita. O sige, agdi ko sa klanya. Kalpasan na. Umayak ditan. Bye. Bye! Ay-ayatan ka unay-unay, Jerry. Kastakmat, Nilo. Ngem, agamagak. Ang mga numaduktalan na tatasawam. Uwi no ti anak mo. Saan? Saan ang mapasamak na ita? Gaputag tali na alimod ti relasyon ta. Sapay ko mga rod takasta. Oray di kan agawid iti dagus mo ita. Sana bale. May kadwa pa lang ang aldaw da ijay na pananda. Kadwa anak pa'y dito'y. Sige. Awan parikot iti dayta. No kayat mo, uminom ta. Ado ti arak di tare. Nilo? Cherry? Arthur! Awanan kayo itibahin! Apay, anaramid mo kanyak dito, ha? Arthur! Agpalawagak! Awanan tinaskan nga ipalawag mo. Nagtalakakan ka. Ngam agtagayam nalimod nga aramid mo! Anong Nilo? Pumanaw kan dito'y si kalalaki. Kat di ka nagpagpakita pa'y kanyak. Tamangan lumapatay ka! Sige, panawan ka! Si kamot, Cherry. Isugayam ang nagpamarang ka ang masakit. Tapno saan ka asumurot ka na kami. Tapno maramid yun ti kay kayat yun iti dayang lalaki. Kat dito'y pa'y mismo abalay ko! Arthur, pakawanan ako ma. Di na ko mapapanawan dito'y balay. Pinakawan ka idita mo. Pinilit ko alinipat amin. Gaputa kayat ko akumpleto ti pamilya ta. Ngem ita, inaramid mo manen. Kat dito'y pa'y mismo abalay ko. Nakawan abain mo. Arthur! Di nakasit ka. Nuar-arigan. Saan pa'y ang naging bagtisugat dito'y barokong ko. Gapo iti pan nakirelasyon mo idi kinirandi. Ngam ita, jak amon no anya ti aramidak. Pakawanan ako ma. Pangaasip. Pasensya kan. Ngam di kan tupulos mapakawan. Gapo iti panang lipot mo kanya ka. Inikan ka iti gundaway tapno agbalbaliw. Ngam naupayak. Gapo ta inaramid mo manang. Ala, pumanaw kan. Kat di kan agpakpakita pa'y. Itatawanan ti pagkamangam. Imay ka ditoy. Mangibabain ka, Cherry. Siyak nga amam ti mababain iti asawam. Gapit ti daytang ay naramid mo. Tatang. Kahit anyalangan ti parang mo arupam kadagitan anak mo. Apay, di mo ka di pinanuno ti ibunga na dayta. Ay na, maikaduan dayta, Cherry. Apay, anya ka day ti pagkurkurangan ni Arthur. Tatang. Jak umanugot nyag naid ka dito balay. Agsubli ka iya balayaw.
Injak kayat apanunutin dagiti tattao, akong sintidurak nga ma'am. Tatang, awan amo kapag kamanga. Ay, kat dagita ko mati pinanunot mo ide, anak ko. Sakbay ka nagramit iti saan anasayaan. Iti may kadwa agundaway, dinak napakawan ti asawak Mr. Lonely. Inaramid ko amin nakabaalak tapno laang maisubli ti sigud alinangan mi. Ngem aging gaita, dinak mapakawan ni Arthur. Nang runa dagiti anak ko. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Cherry. Cherry pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Pudno launay ti kuna ti asawam. As sinayang mo ti gundaway nga inted na, tapno agbalbaliw ka. Nga manya nga'y kattao tayo lang agkamali. Kat no pudno man ti panagbalbaliw mo ita, di ka mapukawan itinamnama a mapakawanda kan tumatlaeng ti pamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan na Cherry, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.